Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ba miyakalima di ragon. Oy, na da pn maadn so doniya. Da pn maadn so Adam ko doniya. Na 1000 ragon a maadn so doniya. Da dn so Adam. Pamilito. Aya bo Adam na taw. Samanoto na di na doniya na kiya-1000 ragon ko da pn maadn so Adam. Na miyagita ron so Adam. Oy, na aya miyapagidn iyan ko doniya na 1000 ragon. Samanoto na miya-2000 ragon. Na so manga wata iyan, na miyakapoon so Idris, na miyakapoon so Nabiyullah Nuh, na aya miyapagidn o Nabiyullah Nuh na sangkai a doniya na 1150 ragon. Na samanoto na pd on so manga kaom iran, manga pagidn iran na ko 4000 ragon. Na pira i miyapagidn o manga nabi a miyakatanonok iran. Na pira i miyapagidn o manga sahaba, na so manga tabi'in, na so manga tabi tabi'in, na so manga sari, na so manga loks tano, na so manga loks, so manga loks tano. Aya maana niyan na giyangkai a doniya na kna a bo o ba da miyaka-5000 ragon a miyapagidn iyan. Laman angkai a doniya, ba na miyasima kaya katawan on na langon a baga. Langon a baga, o. Labay na ko kana pipira ragon, na bo pakamabagyo na dowa. Na imanto. Man mapena bagyo, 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 bagyo. Na gato nga tayo, ngaran iyan si Bagyo. Eh, mato. Ano niya kada kena bagyo imanto? O, kena ba mala tanganan i Bagyo, o, kami na sala ko kaya sabuto. Aso man so manga loks tano, na lilan siran o Allah, kayo so na di, goni man na da, di siran matamamito sa ngaran ka, na makuan tano, ha? Manga naga miyamakatoatoa ngaran, Mamosyaka, Mamitoa, Mabenengan, matangana ka langon matoa. Mabuwa ka taro na inda manga Arab, na da Muslim da Lanao, da Muslim da Pilipinas, sa kidi na ngaran a Muslim. Na so kiya-recognize tano sa doniya, Haji Abdullah, Haji Ibrahim, Haji Ruqayyah, Haji Hafsa, Fatima, Muhammad, Ali Muhammad, tinosto, adn sa manga Muslim sa Pilipinas. Oway, mana wida kan, aya katharo na Arab, aya gowani, manga Arab. Na di a Pilipinas, na ba aya bo taro na Katolik. Imanto na mimida kan. A so di on Katolik, na Matolik ka. Iya. Laman ka di taro, tig a alay, ino nga pitharo niyan ka na di so bagi taro na, isa nga papatatogo Nabi. Na basta a bigla a pphantay so taw na miyakalalin so bangkit a doniya. Imanto na kna katawan tano a bo pphantay. Allahu Akbar. Pd a tig o Nabi a basta a makatalingoma ini na miyakalalin so bangkit a doniya. Oy. Na fatulu mu'aratu ru'atu al-jaya'il ash-shita' al-bunyan. Na basta a tig o Nabi a sii ko pkhaoriya o matakan, na so kon so manga walay, manga bilding, na pmakaporo, na so manga bilding, na pmakablang, na di nan dn tig o Nabi i kapphakalalin o bangkit a doniya. Qila ya Rasulullah, wa ma ashabu ash-shita' al-ru'atu, al-ufatu ru'atu al-jaya'il. Tig o manga sahabat, ya Rasul, antaa nganan a manga taw a pmbabalay sa miyamakaporoporo? Antaa nganan a manga taw a pmbabalay sa miyamakablamblang? Qal, al-Arab. Tig o Nabi a mismo so manga Arab. Kailangan man a Saudi Arabia, manga Arab, kaya manga lewalay na manga Arab. Aya maana niyan na kna a ba marata so kambalay sa mala. Miyakasala ko kaya sabitan iyo. Papata. Toos ko kapakalalin o bangkit a doniya. Ombs tig o Nabi ba aya walay ngka na mala. Pd anan sa ontong o mu'min. Ana walay niyan na mala. Aya osto a inisapar o Nabi, na tig iyan a, "La tabnuna mimma la taskununa fih." O ba kano, tig o Nabi, di mbalay sa manga walay a di niyo bo babalingan. Di mapiya, di mibalingan, a da nga bo baling, basta baling, baling nga. Ba di nga mibaling sa 10 kano, na 3 kano, na di nga pipagang, di na walay akn aya. Ana 7 kano, na miyanggasto ako na 20 kami niyo. Ino di baling? Na tomitimaw. Magkano na ka ba nga ni? Apa man na to nga ni? Ano na sana ko kaya sabot ka dito, tig a, "Alay, ibig ko ba kayo sa kambalay sa maporo?" Pero piyakaporo-poro nga ko walay nga, omo so baya walay nga, na miyakamasalangi. Ito mo, wali bo ka tibo sa alongan a maori. Muna ko ron. O, ano na, kaya ko kaya sabot ka na, ano, ano. O, wow. Aya maana niyan, manga oripn o Allah, na pd anan sa papata a bangkit a doniya. Aya man. Katii a miyakasong tano sa Saudi Arabia, sii sa Masjidil Haram. Na mismo sii sa Makkah, sa Kaaba, na makaliliyo oto na dowa a bindaw. Abraj, aya Clock Tower, aya makaporoporo a building, a lalabi 100 tandana, aya Clock Tower, na ilay man, ka lagi 1000 ragon a di pn mapanggolawla, na piyakitharo o Allahu Ta'ala ko Nabi ka piyakiyarto kon o Allahu Ta'ala. Ilay man, manga Arab na miyamakalala i building, miyamakaporoporo i building. Na kagiya sii sa Dubai, o ba adn a miyakapagoro sa Dubai, ba adn a miyakapagtoro. Na sii sa United Arab Emirates sa Dubai, adn a hotel roo a maporo a miyakabnabnag, na sii pn matatago sa kilid a ragat. Kna ba manga Arab pn anan. Giyangkoto a miyaaloy sa signal, sii sa giyangkoto a kano niyan, na pnotol on. Pagitay on angkoto a owner, giyangkoto a kirk on. Na giyoto na langon ko sbotol sa sakabiyangan na salakaw a dknga. Na makaisa ka on, makaiga a gagawii ron. Na aya kibayad ka on ko pirak tano sa timbang iyan a pesos na 500,000. Gagawii bo oto. Na gagawii, manga kawasa ka tano ko manga dato. Ogaid na sapolo ogaid na kawan aya. Aya na kna ka koro. Aya bo ka tano na pagagawii na si Manny Pacquiao. Ka si Manny Pacquiao na mota di Manny na paginkam. Kaya sa makasonto na milyon-milyon. Di nga di manga miyakatowa-towa. Kaya sa makasonto na mora ka. Saka 2,000, ikatlo na piyantatowa nga. Kaya paginkam na awidan. Ano, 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 Allahu Akbar. Ati a kagiya man a si Pacquiao, miyakainekam a lima niyan oto. O, ano, ano, lima, lima, tano. Bagoy ka, ti. O, adi, adi na, na, pada na sa babata. Ino sktano na kailangan na pphagiksi ka o taw a ginawa niyan. Oman a mapita na ising ka a ginawa ngka, ginawa ka, anda ka matataman, anda ka imanto matataman, sii ko mapiya o antaa ka sii ko marata. Allahu Akbar. Aya katharo o Abi Darda radiyallahu anhu, inisombat iyan on, na tig iyan a, "Wa'lamu anna al-birra la yubla, wa anna al-ithma la yunsa." Takikan iyo sa ginawa niyo a so kanggalbk sa galbk a mapiya na da a kakeronot iyan. Basta kiyagalbk a mapiya na da a kakeronot iyan, di kalipatan. Wa anna al-ithma la yunsa, na so kanggalbk sa galbk a marata na di mago kalipatan. Langon man a langon a manga sahaba a kiyadayawan a aya galbk iyan a galbk a manga pipiya a taman imanto, na aya maana niyan na di kalipatan so galbk iran a mapiya. Na datar a di kapagaritan o kagawad. Miyaona a konsehal. Pakasorgaan o Allahu Ta'ala, na ba kalipati so tindg iyan, maratabat iyan ko datar iyan a Muslim, odi na di niyan di kikowatan ko inga niyan, odi na aya maana so atas tanggongan iyan ko kababaloy niyan a kagawad. Aya maana niyan, na ba miyakalipati o paganay a Muslim, na isa ini a di kalipatan, na aya maana niyan, na mapmbata siya na sa alongan. Na bas ka man ipagonto. Ani tano ko, ani tano monola, sa kada sa video. Rangan tano mamin, amin. Bali mo nang kota ko bali na sorga, sorga. Na pakataros na manga sai atawa sa gabanggi. Dapat lagi ni bebetad sa. Pd a tig o Nabi a basta a makatalingoma ini, a miyakadadin so bangkit a doniya. Ino ka na pagaling ka makatatalingoma di mato. O, ha? Baka ba, ba malawi, tig iyan, miyada tano. 138 a taw so bangkit a doniya. Di na sii matataw sa mota kitab a Nihayatul Alam. Na Sheikh anan a miyapamasa sii sa Makkah, sii sa Bin Daud. Aya maana Nihayatul Alam, na kaposan o doniya. Aya bo a piyagistoriya ron, gataya kakapal. Aya bo a piyagistoriya ron so manga taw so bangkit, na go so mapnggolawla ko bangkit a doniya. Na 138. Basta makatalingoma iyan a bangkit a doniya, na aya imanto a makatatalingoma imanto a kapapatagan, pd on a miyapagari tano, na 128, na sasapolo a lamba a da makatalingoma. Na di a pd a sapolo na ondawi. Taman sa Cagayan, sa Bukidnon. Ba makakalaraga a trak. Na antonaa i pd sa sapolo? Aya, o pn iyan makatalingoma na bangkit a doniya, yanzilu Isa, na pakatalingoma so Nabiyullah Isa. Na makatalingoma so Nabiyullah Isa, antonaa i toos sa miyakaoma so Nabiyullah Isa? Antonaa i toos? Na aya kon a toos on, tig o Nabi, a kagatokoy sa miyakatana so Nabiyullah Isa, na kailayn ka so bdong ago soriya a miyakapagonota ka nggagaksa a miyakangginawai. Basta mailay ka so bdong ago soriya a nggagaksa a magonota, na miyakarani ko bangkit a doniya. Aya mato ba mailay ka imanto so bdong ago soriya a nggagaksa. Ogaid na malo siran kakalos. Aya kano na dyan tintanga. Sipatan tayo makatapat. O, ha? Kailangan man si taman jiri, ka taman imanto na da siran makangginawa. Aya bo galo bo na pagopa ka sa olo. O mailay ka si taman jiri, maisaisa siran miyakarani o bangkit. Ati aw, di na, antonaa i manga pd a pamata ko bangkit a doniya. Basta makatalingoma ini. Na di na makatatalingoma ini, nga pagari tano ron. Duhurun nisa kasiyatil ariyah. Tabiya ko manga Fatima, o. Na pakatalingoma, tig o Nabi, a miyakapapakarangi dn so bangkit a doniya. O pn iyo a mailay, tig o Nabi, na sa sabagi ko manga mataan a manga bai a pkarayag dn, tig o Nabi, a so manga olo iran, so manga bok iran, na datar o manga likod a onta a kipapalotn a da a sapng iyan. Banto na miyakatani ko, miyakasi ko miyangaona manga loks tano na kapalotn o ini na siya tatago, kataya si solotan sa, aya maana niyan na magi daw, biya na dato sa mabobong. Na gona na so manga loks tano na kapalot na siya. Oway, na imanto man a siya. Na imanto na kiling a siya. Boda kami dn a ba siya. Boda kami dn a palagoy ka dn. Asi dn kami. Tiya na niya, hala ni sobat. Aya kiyamaana ini na kabisa na manga Fatima. Na pakatalingoma dn, pakarayag dn so sabagi ko manga bai a kasasawaan so manga awrat iran. Di maana ini. Dapat ko imanto, ba imanto a datar o miya-minimize, datar o ba miyakaito imanto so di sapng sa awrat, ka aya majority ba oto na manga bai a di sasapng sa awrat. Aya tano man a manga bai rktano ka miyakapiyapiya ka piliyon. Basta ka sogo o Allahu Ta'ala na tatagoan o Allahu Ta'ala sa kabarakat. Aya niyo man a manga bai, ini mapiya a pili ko bai sa masapng sa awrat. Ago bai a tabiya, kna ba sa masapng sa awrat, kay kakaya tang iyan. Aya man a manga bai, na bono di gira, ba pn wala sa kati, da piya da kati diyan. Na ilay na nga otak ko mongin a paplastar niyan on. Da diamond niyan on, tatarayan niyan on. Oman i makailay on na grabe. Bali pure. Na pagada tam na kiso ba sa masapng sa awrat. Ba bo mokit ko manga dato na miyakira, pakakita niyo anan. Makamorka. Ataliman so pangni niyan, ipamangni niyan, na miyanangano. Pagkadatan, na tabi sa manga bai, na igira a miyokit ka ko manga dato a da ko mongka. Ay, ko, koya, pagkakapan. Tapi ana lokso na di pagano na sisya na miyakakapakapa na pamangano, no? Tayo na, tayo to. Tabi sa manga Fatima, o. Di manga oripn o Allah Ta'ala. Na antonaa i pn a kakarina oto, karina oto o Nabi a ba sa makatalingoma iyan na miyakarani so bangkit a doniya. Zawalul jibalu min amqaniha. Ino oto o Nabi, so manga padang na khada ko darpa iyan ka salakaw a khatagoan on a darpa. Na dapat ko imanto sa manga palaw a manga landslide. Pkhada ko darpa iyan ka salakaw a darpa a pkhatagoan on. Na sii sa giyangkai a kiyatipon a bita. Na sii sa Monay. Na sii sa aya maana Madalm, Madamba, sii sa Kalawi, Bacolod, Tugaya. Pamakasorgaan o Allahu Ta'ala, giyangkoto a miyangaano on a miyangasasahid. Oway, kapd sa kasahid o Nabi, na so taw a inipatay niyan na, aya maana kiyalandslidan, kiyatobaran, odi na aya maana niyan na miyaano, miniganan, na initong oto Nabi sa miyatay a shahid, na manonga man gdagda, a di a palaw a gorain, na miyada ko darpa iyan a palaw a gorain, ka roo miyatago sa aya maana highway, ka aya maana niyan matatago so dapat ago manga taw, manga kay. Imanto man a makararani na aya a kapagama o bangkit a doniya. Ba aya pn iyan ka na kandot o doniya. Allahu Akbar. Na antonaa pn i manga pd a papata ko bangkit a doniya, tig o Nabi? Na duhuru al-misk wal khabr. Na tig o Nabi, amay ka makarani dn so bangkit a doniya. Amay ka makarani dn so bangkit a doniya, na pndakan na pakarayag dn a giyangkai a mbarangbarang dn a boniboni iyan. Mbarangbarang a music. Aya manga doniya, ka di na doniya imanto. Na pakadarang so radio nga, music, na pakadarang so television nga, na music, na pakadarang a Facebook nga, na music. Na ano tama, na aya maana langon music, oway, di na na doniya, magoradorad, o antaa i miyakapiyapiya ka pamagidida. Na bo ron pn imanto na manga idida a miyakalowid. Na ba datar so manga idida gowani a manga 1980 sa manegka na malo ron pphakapiya a ginawa ngka. Ka manga isadora, imanto, non-stop, rock and roll. Ada ka niyan i gogo. Pasito, pasita, pasito. Ay, na, ay, na. Man, ini ka ni sudah kay kan. Ano, ano, miyatharo ka na, miya ka na, tapos miya mas, pasito, pasita, pasita. Matana, kna ba so iliga ko niyan, katawan ka so ponan iyan, na katawan ka so loka iyan, na katawan ka so gabo imanto. Di na katawan i ponan iyan. Wala ka pli ko imanto. Iyan na, antonaa pn i pn a tonga, sa maya, makatatali ko ba ini? Ino a kabagado iyan, di ka manga tapat a sa bangkit a doniya, pagari ko babayakan, preparado i kagna ginawa ngka, apiya di ka maoma so so bangkit a maana, na aya na mala a agama tano, na aya a bangkit a maito, a giyanan so kapatay na bangkit a maito. Apiya di kariyo tangkaya a bangkit a mala na aya pn tangkaya a bangkit a maito. Antonaa i manga pd o Nabi sallallahu alaihi wasallam, basta makatalingoma ini, yakhruju min al-ard min kunuziha. Na amay ka tig o Nabi kapakaradin so bangkit a doniya, na so langon a igagedong sa didalem a lopa. So igagedong sa didalem a lopa a manga treasure, manga mina, na pengkegemaw tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na opama na makatalingoma, na miyakaradin so bangkit a doniya. Na imanto, aya da katawan sa di nga doniya, na di nga imanto na manga igagedong. Manga yamasita, manga barak, manga gold, manga diamond. Ati, sii rktano sa di walwal, sa Davao. Aya maana niyan na miyatina di pangwaan sa bolawan. Na sii sa Pilipinas, na sii sa maana Saudi Arabia, ilay maana Saudi Arabia. Taman dn imanto na di ran kailangan a bolawan iran, na di ran kailangan a gasolina iran. Na pd a kena sa mina a igagedong sa didalem a lopa a gimot. Iya, mana datar o daya. Basta tano sa ito, ano, ano, katakan na datar o mina. Iya, kasi na kaya pangosya tano na di magabugan nga, sina alay. Iya, nga pala o mina, gimot a mina. Iya, na miyagoto nga, ano, rupa. Di na matang wata alim. Tagdura. 300 na ba mimboto na. Three mimboto na mina. Tira ka manga. Tira ka manga. Tira wa. Na tira na pepengilo ini. Ang makatila pito tiyo. Kaya ka pang na pito niya na di. Kaya niya ka manga penang. Yung mga pugil, ka manga. Ka ba na magawi na ka manga. Ba, mana yung mga kaya manga. Kaya ka tama na, pito niya na. Na so katano siya ni Kero, ano nga, piyag na mato na kona, mina a bolawan na di nga pagtigoy. Ana maona on, manga tono. Di ko man ron maona ka, tano makanggira. Adn na gato ni manto a marana miyatalatalo sa tono a di duwal daw taala. Pero na haramanan, tiga siya po ka. Pero na, di na natonong ka, na story. Hindi, hindi ko ron. Hindi pang. Tabi na kasang, na tono mga pala, papata ko bangkit a doniya, mga tatalinga maini. Ino manga da giya ka manga Arab na so kadaan a mina na sii kiran mimbowat. Gasolina. Giya dn angkaya a doniya i pzomplayan iran sa gasolina. So bolawan na so nga sa Makkah, na so nga pa sa Madinah, na so nga sa Jeddah. Ka kiyalawalawan na kadakl a bolawan a kiyalingkar. Miyakaisa na ina ko minihaji kami a 2016. Na ona i pmasa ko so pd akn, kaya bo miyalamba a pira akn na da masanggibo a riyal. A tig akn i pmasa ko so pd akn sa timan a sising a pira akn mo miyalamba. Asal o. A masa na akn a pmasa sii sa koni sa balat. Tig akn a di tig akn on. Pira i gramo iyan, gramo iyan. Na so, ko matalo ka gramos. A tig akn a pira i arga iyan. A tig akn a so 370 riyal. Tig akn a di na ni ko akn. Aya kano ka midi. Miyakaoma nga, miyakaitem i tebabo. Atangin ko liyan. Paul. Ini ba iyan na diamond, miyakapalagoy ako, miyayako. Diamond na pira kiyan, na saka na miyarayal. Pnaw di rekaw la, so may 3 gramos. Tiga maraba may, na bebeto ako. At wala, da ko beto. Ina ko liyan. Mano, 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 ang geda-geda, adi na geda nga nga bolawan. Allahu Akbar. Na isa kiya sa sabapan o Allahu Ta'ala. Sa kiyanakaikiran o Allahu Ta'ala sangkanan a manga mina a bolawan ago gasolina. Na paganay ron, na igira a da pn a pagbagi, na pagkaona siran sii ko manga masjid. Atamangan tano man, ka igira a Ramadan na miyakadakadakl tano sa masjid. Igira a Ramadan na pagkaona masjid, ilang man, ataman sa pangnngkn ka na miyakadakl. Ina ko kna ba Ramadan na manga kaman na sa timan a sdaw na imanto na miyapito. Adi Ramadan, adi kadakl a taw sa masjid. Na di ba bikada a taw sa masjid, ka di ka kado Ramadan, ako miyasongan iyan, ako miyasongan ako, sa timan a sdaw a kapman. Na matang, pakadakl tano, di tano di mamano sa masjid, di tano lagi tagobaya. Tabiya, kaino na di tano, kadakl tano di sambayang. Mana bida, hana, da tano ngotak, ya sambayang anak na kay solotan, manga solotan, manga honorable, manga bai. Anak ya sambayang anak na masjid sa rana, bilang tano na berana, importante na rana. Na miyakalala a masjid. Na kagiya ko sambayang ako ron sa asar, na inaw na bo miyamakan na dowa-dowa kata. So bo sambayang ako, sabila, siya nga na miyada kano. Na kagiya ko mamaso ka mat na tobi mama ka mating aki Bilal. Na kira nang itam so Bilal, di mana taro. Waya ki. Matang na ka dito na makailay ko sa ko mama tama a high blood. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, ma a high blood lagi siya. La ilaha illallah. Ay, matang na ka kesa na kaya na panahon. Gani-gani. Tima ko gani-gani, di miyahaw. Na kagiya ko makapasad pn ako, mama, na tima ko i mama istaw. Mama ko na siya, apa ka? kano. Pmimili na oto na pn a mama isaw. Kaya di magisaw a shabu. Di mama kna ka manga iseg boya. Tama niya mama, mutende. Wala, di ka di magisaw a manga sa sakataw. Allahu Akbar. Pamana, ay, mata na, kailangan na nakadakal kano sa masjid. Isa a tig o Nabi, a toos a kapakaoma o bangkit a doniya na zukhrafatul masajid. Zukhrafatul masajid. Na pmakapiya so manga masjid. Pmakapiya para so manga masjid, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na pd anan a kapangarani o bangkit a doniya, na mamakapiya para so manga masjid. Na da a gaid a so. Na imanto na madakl a pipiya-piya so masjid na da sa taw ron. Tabiya. Na anda man ini a tig o manga Arab a pimbotan siran na migakawasa siran. Da pn a biraw so Bilal a Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya pn o ba skatano a manga Mranaw, apiya pn a kapagbank tabiya, na pmbalaw iyan, na da pmbang, apiya mataw magbang, na di pmbang. Ino a pmbang so bala sa imbir kawagang ta. Aya kiyapalagoyan, wala palagoyan, na so kapagimam na palagoyan. Na so kapagbang na pmagabang na. Skatano a manga dato abi. O pmbang, na ba ka so Bilal. Kapi ka? Manga imam, imam, sa kani pmbang. Sa na pmbang. Kapag di mataw na di kan pmbang. Na sa na ka kan do. Lagid sa katan, lagid sa katan, pagbang iyan, ito torong olong a. Iya, kita olong. Ina sa kipagbang, imbang. Pagkatan na. Ina sa kipagbang, imbang. Belum masalah ko. Pero mana na sa kipagbang, imbang. Mura na ako. Mana ito, maging kan, dah, apa mana, kana ako na. Antonaa i balasan a kapagbang? Bikulli ta'zinihi sittuna hasanah, wa bikulli iqamatihi thalathuna hasanah. Makaisa ka, tig o Nabi, makapagbang na 60 hasanat a balas iyan. Na makaisa ka makakamat na 30 hasanat. Sa manoto na 90 hasanat a miyakowa ka, na sa hasanat na di na mipira ka sa alongan a maori, na san sa kadakl a hasanat ka, na di na nimontiya ka, na di na nidiyamol ka, na di na nipira ka, na di na nikakawasan ka sa alongan a maori. Ka basta kiyada hasanat iyan a kapakasorga. Lagid sa katan a di pn a manga kapagbang, ito toro ka ngirong a. Ino ka di pagbang, na di ngirong a, buat sa tao. Abe, pakapagbang, na di ngirong a. Ba na miling a, kaya na ngirong a, na ngirong a. Ano nga pagtuturo ng di kaya, ano nga, di ka, ba na miling a. Aya tig iyan a manga madakl a Madina, aya di niyan ipagpang, na di niyan aton ipagpang na lobang. Aya di niyan ipagpang, na di niyan aton ipagpang na lobang. Ba ka ba ipapadi ko tamiya buwi ka? Di ba ka ba mga nawaraw? Iya ba kami dakl a di ba na makandar, kaya di niyan aton ipagpang na lobang, na tumitin ko mamanti. Makapasal ka magbanal, kaya di man gusto na di ko sabat. La ilaha illallah. Na ano na misosompat, pagkaroon na tatay. Tatay. Hindi di po makakorot. Pd a tig o Nabi a papata a basta a makatalingoma ini na miyakalalayon so bangkit a doniya, tig o Nabi. Raf'ul aswat fil masajid. Basta, tig o Nabi, a makatalingoma rkano a so manga masjid na so katharo ron na miyamakatanotano. Adn pn a katharo ron a kadoniya, giya na masjid. Na di pn mapiya ba ka o di mamagistoriya sa miyakatanotano. Ino tago so di mangosiyat. Ila man sa Saudi Arabia, miyakasongan o basta tharo ka na, so. Sa barangay. Adi ang naba jamaat. Adi ang manga alam na di ka ada pn a manga sunat a kino na sa Quran, na pati, sa katano na manga sunat a na miyanobilang ka, na mibang angari. Kaya niya rago na makatabong ako. Tabi pa makasan. Basta kaya pag-istorya kano sa kalimutan, niyo, di ka bakay, abay so jamaat di. Kailangan man ang mga Arab, di ba ko na kano daw tala, kung na siram sa masjid, na sumupon, na dapat ginaw sa bilala, "As-salatu khairun minan nawm." To sabi nga na tuman iso torog, ang dagdag na kaya makano siya na kamaw na sa masjid. At tabi na kata, mas kata, na ginaw sa bilala, "As-salatu khairun minan nawm." Pphakatatas niya, mabuhat, na pmatatas, na pphakatatas niya, nga makanaw. taw. Ayo, so na di ka pangkatasa. Apiya mago keterang, so pera sa masjid na ben kiya lapang ka, kontang ka agama ka. Paatapas na ka na, toyo na ka na bakala ka. Sa Saudi Arabia na ba matas, salatu khairun minan nawm. Na sabi na tuma di so torog, na mana gama ko na pakapiya, piyagi na, na sa tano tabiya. Apiya so sa masjid na bakala ka lapang. As-salatu khairun minan nawm. La ilaha illallah. Ini ka kira sa salatu khairun minan nawm. Mga suna. Kaya naman yung microphone, kaya ito yung mga suna. Bina-bina rin, ma'am. Bina-bina rin, ma'am. Kanya mas, kanya ko mabuka, sa mga suara nga miyambuwi. Na ito na yung pala tumo Nabi. Isa a tumo Nabi, basta makatalingoma ini. Na miyakadadin so bangkit a doniya. Faya'ti maji'un ala ummati la yadri ma as-salah wa ma as-siyam wa ma as-sadaqah. Basta tig o Nabi a makatalingoma ko koriya mata a manga taw a da dn di iran katawan i kasimbayang, da a lagot iran on. Di iran katawan i kapowasa, di iran katawan i kasadaka. Apiya pn o masoro pamaramadan, tabiya, na ikikigini sa kna ba Ramadan, tabiya. Tabiya, o di ka popowasa pagari ko, babay ko. Aya maana niyan na o ba ka di popowasa igira Ramadan, na o ka ka, na di ka pphakailay ko madakl a taw. Tetap o ka ka, o ba aya maana niyan, na aya maana niyan na di ka popowasa. A di sa di mo ka tabiya, tabiya, o, a di ka pipangangadi ka a powasa nga. Apa ba ka na mga di powasa? Allahu Akbar, di ka pakay. Giyanan. Aya maana niyan na isa a maana oto, na pakatalingoma tig o Nabi ko koriya masa a matag a tig o Nabi, a adn pn a barasambayang na di niyan katawan i kasimbayang, a di pngingisan, a di pngganan. Kailangan a skatano a manga pasasambayang, na kailangan a pngingisan tano ko manga ulama tano so di tano ron katawan. Adn, ustad, imam, antonaa i kasimbayang. Kay imanto na tabiya ko rkano a manga dato. Kna ba skano a manga pati masawaday. Na skano a manga dato. Imanto na tabiya, kay so katasbok na, kapasbok na di niyan katawan. Kailangan ka madakl na psbokan iyan so pagbalan iyan. Pam! Ay, dunya. Ay, ay. Matanggal na ka, psbokan iyan, magkaran. Dawa! Hindi na, psbokan iyan. Wagan iyan. Kati o sa kabuna, umay ka, kapag ini man iyan. Na dowa kano na katingawagan iyan, sa kakaptan ka. Madakl a pn igira ka na kasbokan iyan, sa pn kasbokan iyan, na sinan ka na pmbagara. Na di na pmbagara tano aya ka, ano ba matag main line? Ang main of gigil. Ito na, sino na kasi ka, matay. Aya pn ba di, aya pn ba di, na sinan, siyempre. Di pn imakinggalaw nga ka sa ngatiyan iyan. Bakaw. Titigr niyan a, ini, ini, ini. Aya nga pn Pasay duwal daw. Basta tig o Nabi, makarani so bangkit a doniya. Bangkit a doniya, makarani tig o Nabi. Na pmakaoma giya manga taw di manga tataw sadaka. Imanto na tabiya, madakl a imanto sadaka. Atawa so kaperangawa. Perangawa ka sadaka, na kna ba sa kapilay ka. Ati miyadi nga di tiro, miyadi nga di pengadi, miyadi nga di sadaka, miyadi nga wata ino, miyadi nga pobre, miyadi nga miskin, miyadi nga barasima ko ng tala, miyadi nga di pengadi mo. Ako sa sa pino na sanga sadaka nga. Dan na kaya pagilay. Abi kaya kaya ba na ako, napagigilaw. Napakangato saya, nakatanda iyo sadaka. Tawala ka, palawa. Abi kaya kaya tukan ako, napakangato saya, nakatanda. Ay, mura anon. 359, 469, 4. Bangan miyapakatiya, so ka na miyabulit. Ati katawan na kami na ako na katatan. Ay, da, ya Allah. Tanodan tano pn ka di ka akasadaka. Na sadn sa kala a di ngka di mipangalimo, na kala a balasan ka o Allahu Ta'ala. Ano nga man gdgd na karang na kaya ni panakaro sa mala, adaw, ano magas, baka ako koron sa kita, baka ako miyasada, di kami ako sa balas. Adi siya iwilililit mo, na duwa ti. Matay tano. So, trimo na, niyang gano tano. Tama, hay magugpit. Iya man a kasadaka, na kna ba aya bo kasadaka na pera. Apiya kaya aya bo a lopa nga na datar ka na nga lamisan. A sokar, sokar. Ata datar aya nga ipagtasiya. Iya na a kiyasapaat rkano. Anda tharoa a balasan a di balas o Allahu Ta'ala sa pagaritan. Aya pitharo o Nabi, "Tasaddaqu anfusakum wa amwatakum walaw bi shurbatil ma." Pakasasadaka niyo, tig o Nabi, so manga ginawa niyo ago so miyambatay rkano sa pizza sa kabasoy. Ati na manga alim. Pizza sa kabasoy. Na aya bno ba bgas, na aya bno ba, anda tharoa a balasan o tapat a kami a kapiya ginawa niyan. Asa ka na kna ba kn pngaratang na di ko da ka kano asa na. Datar-datar rakn aya. Sakn na langon rakn aya gapakay, da ba rakn on a pakada, ba rakn on pakamarapatan. Aya ko niyo. Mako ko kapapatay na kakano na kna ko. Oto ka ginatang, bira ko niyan ami. Mako kami ko kapapatay da ka, mako ko kapapatay da ka, ano di ko kn. Ba kami tinida. Ngilo ka pakakana ko niyan na, pakakana. Iya kaya ila people. Ina niyan kakano. Aya na, isa na pd anan. Na makapsidka ka ba na miyamboy ka. Apiya datar iyan kala na misan na pamomolan ka na makapsidka. Di mi dopa ka, kada dopa ka, di mo na kamolan sa na oloya. Na miyamangato, na miyamangoma. Sa da doya di na skata ba si China na, nirida ka niya, sadka ka niya. Na apiya sa satiman a doya, na di ka di makasadka. Mataman da ka na may makasadka, na wana pira ka ka. Na mana bida ka tabiya na miyamomolan ka dn. Na inala da ka pn ako ka. Na pn ka datar iyan na ino. Na gamitin ka sa pouch. Kita tago sa iga inalo mo tamiya katowa-towa. Di tinalangon iyan oros. Sa niya ko man iyan, na miyapakatiyan iyan. Iya, manga oripn o Allahu Ta'ala. Antonaa tig o Nabi pd a opama na makatalingoma na miyakalani dn so bangkit a doniya, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na i'ta'u silatul arham. Na basta a tig o Nabi a makatalingoma ko pkoriyaoma a manga taw a pphanolak sa tonganay niyan. Imanto na, o so imanto. Di anan a mama, di anan a ba, ente kami. Iya kasi ano sa may tawatan na, di ko na ka. Wala ka diya ting-ting, ha, tanga nga tingomora. Ana, to. Wala ka na, magalit. Na ba di anan i pitharo na Islam. Aya Islam, na sad sa maona manga ngapin a aya ko na pbalas. Isa a tig o Nabi a papata ko bangkit a basta makatalingoma ini, na miyakalani so bangkit a doniya, na tusallimul khassa, na tomatndo ka sa pzalaman ka. Tomatndo ka sa pzalaman ka. So tig tano a di ka di mangatol. Aya pitharo o Nabi na sallim man arafta wa man lam ta'rif. Pzalaman ka, tig o Nabi, so taw a katawan ka ago so di ka katawan. Pamana kailangan a datar-datar ka so manosiya, "Assalamu alaikum." Na ba, "Assalamu alaikum." Sari, di, kami dari mana? Kami abla-abla. Kami dari mana? Mata di ka puputimo sa pzalaman ka. Pamana na kadatar ka ka 25 a makomos ka sa mama sa alongan. Na asara a bara amal ka di ka di magamal sa mapiya. Na kapantag ikaw na kapatay na diri so ko sorga o Allahu Ta'ala. 25, makomos ka. Kajas ka sa mga dato. Bata na 25. Na kadowa kami, komokomos kano mama. O, sa kano mama, komokomos kano. Kati ka 25 na reserba imanto. Na ka-50, reserba dowa gawii. Na ka-75, reserba apat, tlo gawii. Na ka-100 sangon, reserba apat, mapat gawii. Kita wada di ka pasi matay. Sa kano mama, komokomos kano mama. Na ka-25 na miyagoto ka. Ay, mako na salakaw kaya sa boto. Ay, mana ni na mama to mama. Na ba ito ba eh. Na ba sa di makasya sa ama. Kung sa man siya mababaya na ba nga karoma, ang ampatoy. Ay, wa buwa, kung sa man, sumakram ka. Oto, ha? Iya, ida pa. Imanto na tabiya, tabiya. Apiya so karoma imanto na di kumitare. Adn a karoma iya di mrbang, adn a karoma iya makada so babay sa adn a di na pansin. Adn a nga kani pambtad o babay so na. Pa, pa. Mga tatirwan nila nga namay o miyapakaw o babay dito. Amay na tatirwan nila nga namay o miyatiga sa. Miyarop-rop so sila. Ala ko pinipitan miyatiga. Kaya kita ko siya, bigla ka na sumangawat dito, may ini, mga adi. Mamagigit kami doon. Na ito, sabap iyan na kaunahan o karoma a di kumitare. Mataman na kailangan a kinasolok sa kina, so karoma ina, kailangan, ino man so karoma ina, di ka kakabalang serious. Ina rin pa, madakl a karoma ina, kailangan ino a miyamakatoato na, buntal a manga kamudan. Agi kna ba langon serious. Atabang ina sa ba karoma ina, langon serious. So mama na arimaw na, so babay na tigri. Maka makasawa rin, na to babay a da man na timos. Di mabunga mo na yawa ko ilabot. Ko ba katakwan na. Kumbabay ka nga sa lapot. Ati na pamatad na kasi. Wala kailangan mabuka baga pira ragon na miyakalolok sa magaan. Ilay niyo a langon a karomay a malo hiram psengin sa kasandagan a karomay ka ba pangalolok. Mati. Kailangan man a so karoma i na di siran di makasiliya sa walay. Apiya so Nabi na di makisindg ko manga karoma niyan igira a dawa kato. Ka skano mambo na para di kano galok sa nggaan. Para di kano kidag so awid a akal a doniya. Na malo kano di siliya sa maito, sii bo sa walay. Di pman kapakay ba taman sa lima, di kano ron imbiko. Iko. Iko. Kami ako a kadi man o ba kano iko a karoma. Ito sa kaya na ko manga ito tan makambiko. Na biko. Ah, kaya da pana ka. Ako biko ka tae. Na kaya na so karoma i na ba seryoso. Iya, sa kanya, na ba kano man, umaga na da pn makapira ko, umaga na. Adi mabo nga mamata biya na peso timos, na pananaw da na kikaro manga babay. O puti mo sa miyalangan, na tino nga timos, ada miyalangan. Agi na miyamasa ko, na miyalangan. Baya kataw nga kikaro manga babay, no man ko man, na timos, ya, kuno yan. Adi miyatong da mata niyan. Agi sa tano mabo manga mama na, na kabaya ka na, matan, saka ada to, tabiya. Wana miyasokat ka, oway, na sii karo manga Nabi ni mama bagay. Di nga no ko kontrola ka, btad ko Allah, ka di ito biya karo na karo. Madakl man a babay, mapasang i kapangalimo, na di makapangalimo ka, everything is under control. Maka mama na, maka magla sa sila, di lang naka. Misis, sumeng ako, sa ko da gwa lugoon. Subo miyaso, be, na tingnan niya, tetang, di ko makapuli, kami, di na din. As ka mabuwa, mata na ki, pamagyan si kano manga babay. Ayos ka mabuwa, bay, na igira pamagyan ka, na di nga lang pnanganan, na mingo si mister. Ba di ako tataman si sila kano manga, na miniraks. Na miya ko mamisi mensa isa, na tigi kano manga motor ko na misa, na ni sada. Tigi kano manga babay, nga pipangosatan na. Matay tano goma. Iba doma na pagawaan. Napangada ka sa nama perma na pakasorga. Tinggal mo kami, bado so sada. Tinggal ada, karina ka, pamatay tano goma. Tinggal mo, matay tano, tiniri pa ko. Tinggal sa ko sada. Mana, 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 masa na pagawaan tano goma kaya doniya. Pada pn a tig o Nabi. A kabakala niyo bangkit a doniya, atawa sa kala niyo bangkit, luhurul muqad. Na bakaragn angkai a manga taw a miyamakadalodalo, miyamakalingling ta. Imanto a kina di na pd sa inangan ako, pamakapagimasarad angkai, magatos ago 20 na taman sa mapd na di tano mapasad. Ila man a kalabi-labi sa polo a miya tano ron. Na pd pn a tig o Nabi a basta a makatalingoma ini, na miyakarani so bangkit a doniya, na sidqu ru'ya al-mu'min. Na amay ka tig o Nabi ka ba karani so bangkit a doniya, na so kon so tatag iyan a pn o kipaparatiyaya ko Allah, a omat o Nabi. Na adn a pkhatar, adn a pkhapiyor. Basta tig o Nabi a mapiyor so tatag iyan a pn o manga omat a anak ori, na miyakarani so bangkit a doniya. Na imanto na adn a tatag iyan a pn tano imanto a pngapipiyor. Ino ko gowani na da kapiyoron. Ino ko gowani na da walay nga na pitatag iyan a pn a di ka di mbalay, na imanto na miyakambalay ka. Pitatag iyan a pn a, ino ko gowani na da trak ka, na imanto na miyakatrak ka. Ino ko gowani na pitatag, da pidikab ka, na imanto na miyakapidikab ka. Apiya sa gagaw man a kapakandar, na mid, na ptangot a tangkon iyan. Sabi na pn a. Ino mapiya ka na di mamarit. Aya na mapd na sa papata a bangkit a doniya. Allahu Akbar. Aya pn a miyaaloy o Nabi. Na basta tatag iyan a pn sa mapiya, na panotolan ka oto a mapiya i pamikiran. Ka sadn sa itaabir iyan na aya tarimaan o Allah. Na basta tig o Nabi a tatag iyan a pn sa marata, na di ngka pnotola ko taw, ka aya makowan na initaabir iyan mamarata. Basta tatag iyan a pn ka, paman na pitatag iyan a pn ka, mabdga sa baso na bolawan, a tagoan sa gatas, na borom nigrap niyan pitatag iyan a pn ka, na pginoma sa gatas, a pagomanan tig o Nabi o Allahu Ta'ala so ilmo ka ko agama. O, aya pn a ba, ano, paman na bolawan na tig a daw. Aya pn a tatag iyan a pn a di olo akn a tatago sa sangad a korona bolawan. Aya pn a sali akn a diamond. Aya pn a, aya maana niyan na ba tawi akn a manga pirak a goda, manga montiya. Aya daw, kada toka, kabaya lagi ka, na di oto di tarimaan o Allahu Ta'ala. Na tatag iyan a pn sa marata, na di ka pnotola. Ano sa laka miyatero pa daka. Aya pn a kiyanotola ko na dapat iyan pnotola ni reduction. Paman na pakawatan wala, na pitatag iyan a pn a di olo nga daw, nga awid a nakaolo nga. Tig a pd ka gari, ini. So tatag iyan gagawin na, di ko na olo na daw, na awid a nakan. Ati abad pn a nga, pwede na kama. Allahu Akbar. Goodbye, my teacher, goodbye. Na basta pn a tatag iyan a pn sa marata, na doda ka sa diwang sa makatlo. Makatlo, basta makano ka, makatlo. Na ba man a doda, sa rami tero a doda. Na ba? Hindi mga sapad na kanya, na labor ni gila, gupata miya ka, na, sa media mi ba? Pag-experiment ang man, na meka, da ka pa makapamrat, mga ano ka, dubi nga pala ka na. Koso-koso na, abaw na. Na mama, ilay sa pagal. Yan na ba sa tano, mama, ilay sa pagal. Ino na di ba siya na mama, ilay sa pagal, na, keto sana kayo na kumito tano. Ako makasaw sa pega, na kumiro ka pega na rigari, mga pagilya maka. Sama buda-buda ka. Kata na pega, na buda-buda maka. Tingnan mo, maka. Eh, mata, mata, ini naman, tingnan doon, no, mga puta, pish. Kaya nga, kaya pega. Eh, mo kami, Bnar, bnar, nanay ko, sugot ako. Ha, di, mga ulit, mga ulit, di pa, kaurian ako, no. Aya pa, kaurian ako, no. Na aya kailang-kailangan na giyangkaya a kapakaomar ka tano malakal maut. Aya miyaaloy sa hadith na oman a mapita na oman i isa rktano. Langon tano na oman i isa rktano na maka-70 tano kapamisitay o malakal maut. So nganin iyan, mama ka niyan, o totorog ka na ilay niyan angkoto a palaki andon so ngaran ka. Ilay niyan, da a lamba, ay paganaw ka, adn a miyatero to ba, da a lamba, ay gira ko na pwede so taw, na teron wala utan, na ko kumakapit ko rizki nga. Pagilang a malakal maut, ba ana lamba a kakan iyan, ba ana lamba a kainom iyan, ba ana lamba a mapagbitar iyan, ba adn pn a lamba a rk iyan ko doniya. Kataman sa adn pn a lamba, apiya sa satakay, apiya sa satiman a ba na pangnangan, na di kakowa sa niyan o di na oto panggonaan, o di na makan. Ilay nga niyan, na amay ka iyan so palaki, kapagiro niyan a doniya. Dn a budget ka, miyalangan ka, na di ti apiya totorog ka, na aya maana na kowaan ka niyan sa niyawa. Anyway, igira a madakl a kisibat tano, adn a makanaw, miyatalingoma so ajal. Na ilay nga niyan o kanga, na ondodo so listahan ka, dn a lamba. Na kowaan ka niyan sa niyawa. Na pphakailay ka sa miyatay, a sii dn kiposa ko kna niyan. Sa ka man a miyakalala tomarang na ambulans a tatago sa miyatay. Ati, sisay mo tano a Marawi. Sa gira ko na kebala ka, sa Iligan, sa tanga Cagayan. Igira ko na pwede nga di nga ambulans a tatago sa biyatay, mali sa Ranao. Kinowa sa Laguingan. Ati, pagilay tano na, kay gira miyala ka na ana ambulans a gomogoro. Kay no pala ki gomogoro, katatago sa bangkay a miyatay. Na pipikir na ka na, tig iyan a, anda di kailay ka no, na makagiraw, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na ototerang ako, na omomotor ako, na terga ako. Na iilay ka na nga ambulans. Babala ka sa sagira na maling, na makagiraw ka, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mataan a phoon tano ko Allah, na sii tano magidod ko Allah Ta'ala. Ka di mo man na kailangan sa tago na sa tamariga, keting ra, gomogoro, na matawan, na kapiyakan ako. Ako na meli nga ambulans a tatago sa miyatay na aya pn a itotogotog na music. Ana stop. Ang wag ka di mo pakatoro mo tao. Miyatay ka driver o. Hindi nakataro na mamambatara bangan pakatotogotog. Diri simula na kakuan na sa kadak. Kada tano, di tano makanggiruna, gapagari tano, pakasorgaan o Allah. So, pakasorsorgaan o Allah. Imanto, preparadoan tano so manga kobat tano. Oway, ka aya pitharo o Nabi na tig iyan a, "Id nafsaka min ahlil qabr, wal qabru yantadhiruk." Ito na kadir, tig o Nabi, a ginawa nga taw nga kokoba. Oway, a so koba, tig o Nabi, na taman imanto na pniyong kaniyan. Manga oripn o Allah, bala-bala sangkan o Allah sa bala sa mapiya. Timo-timo tano o Allah Ta'ala ko sorga iyan. Sa aya maana na di kapagari tano a konsiyan. Kagawa da niyan a kagawa, pakasorga o Allah. Bali o Allah ko takoban na sorga, sorga, sorga. Manga tano mami. Amin. Pakasabar o Allah Ta'ala si karoma niyan, di manga wata iyan. Na aya maana na giyangkoto a lokes iyan na si Solotan Sabot, siran na karoma i, giyangkai a wata iran. Oway, a tiyarima o Allah, go so manga pagari niyan, manga babay niyan. Na bgan kano o Allah Ta'ala sa kasabar, ba dn aya miyaona, na di tano pman katawan o antaa i pakatondog rkano ron. Giyangkoto a kabasa rkano a imanto na di pn mapipiya tanto a ginawa akn, o da bo angkoto a balay iyo a si Dato Sabayabaw, giyangkoto a balay iyo, ha? Na aya maana niyan na pilitan o Allah ka aya simbag akn on na di ako pasi malalakaw sa mawatan. Aya bo a miyatero na tig iyan a sara skatad na di ta mlag na magonot ako, insha Allah. Kagiya sa diyangkai a masosowa di tano ko lo kataw di ko na typhoon, barang-barang a pesowa. Oway, balasan kano o Allah Ta'ala sa mala balas. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.